la owa. Ọtẹn mwẹ ne ọ kẹ vbe ebo rre, ne ọ kẹ vbe ebo rre. Atu ne okpia kẹ vbe ebo rre. Iji u, ikoko nu u. Imi osia ni ye. Abọ ni ma mose ru ni ẹ. Iji ni. Egbe na ya rre vbe ebo, luga ni na ya rre dia. Kakabọ, kakabọ. Kọ. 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 Ọtẹn mwẹ ta yẹn mọ ni na mọ. Vbe mẹ te nọ wẹ ban wẹ vbe ta mọ. Ma yẹn vbe gbe dọ si ẹ. La ọgọ ẹ. Iro ne ọ mu oyi mwẹ ne okpia rre evba. A ma die ovbi iye mwẹ rre evba. Iro ne ọ mu iran eva kpa. Ẹ o, ya ka wẹ ne ọtẹn mwẹ ne okpia khian. Amadi, ya ka wa mu Amadi khian. Dọni ghi so, dọni ọ de mu oyi mwẹ. Ya tama ẹ. Wẹ tama ẹ. Ya tama, ya gbẹ guan. Worry. Trust you, trust you. La wo go mẹ tama ẹ. Ẹ disappoint mẹ. Awa, awa. Ẹ disappoint mẹ. Awa. Ẹ worry, ya tama ẹ. Mọ. Ẹ te sẹ. Iya kue. Te si iya kue, wẹ sẹ wa na. Okay, a rre vbe ya. Ẹ o, ọ wẹ iran mu. Ẹ wa sẹ, ọ wa sẹ. Wẹ iran khu wẹ. Wẹ ya mu egbe. Ya mu egbe. Ẹ o, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Wa tama wa kue yọ. Iye rẹ Osanobua. Wẹ gbọdọ wa vbe gualọ. Wẹ gbọdọ wa vbe gualọ na wa mu. Wẹ mu tama ẹbọ ti miẹn wa mu ọmọ na miẹn tọn. Okay, ọma, wẹ sẹ, wẹ sẹ, gu mwẹ keke a. Ọma. Ẹhẹn. Ne iran tama iye mwẹ, ne iran tama iran ya, ọma, bye bye o. Baba wa host you. Nẹdẹ, mẹ na wẹ mẹ wa vbe ise evba ni ya ituẹ, mẹ ma vbe ẹghẹ ovbi iye vbe kẹ vbe ebo. Wẹ ọ de nẹ ẹdẹ ne ọ sẹ emwa. Mẹ na kpa zẹ vbe iyo ne ima vbe gba zẹ. Ena ni mẹ sẹ evba ni mẹ vbe ya imiọn. Mẹ sẹ evba na do a tama iran ọkpọ ọtiẹn rre. A ghi na wa hiẹn vbe nian, erriọ ọtiọnrẹn ne okpia ni ya ladian ọnẹ gha tuọ mwẹ. Ya, ọnọ ma wa nọ. Ọnẹ gha tuọ mwẹ. Ọnọ ma, evba eso a, evba eso rrọọ vberriọ. Ọtiẹn a kẹ obọ. Iran ta, iran ta. Ọsẹ vbe ni ọnọ ma wa. Ọ ma si yi. Àwọn ẹni mẹ ni ma bọ ta mẹ egbe. Ọ ghi ma. Ọ na wẹ ọtiẹn rre, ọ na wẹ even vbene ọ rre na sef, ọ na wẹ ọ gu iran khian kpa. Rẹn gualọ ọmwa ne iran rhie lele egbe, iwinna wa rre ẹvbo ne ọ je vbe odọ. Rẹn gualọ ọmwa ne iran rhie lele egbe, iran wẹ ne irẹn rhie ọmwa lele egbe a dee. A die ẹvbo ebo. A die ẹvbo ebo. Wọn nian. Mẹ ti ghọghọ. Usun na nọ fifọ wa, wa fa lẹ gbo ni. Ọmwa vberriọ. Wa bẹghe ọtiọnrẹn ye kuẹrẹkuẹrẹ, ye erriọ ọtiọnrẹn ne okpia ni vbe ye. Iran ye vberriọ vbe uniẹn. Ẹ na wẹ a sẹ wẹ a tama wọn. Ọma, mo je de wẹ ka mẹ Osaro, Osaro rre na wẹ ka. Ẹ o. Ẹ o, ima ọnọ Osaro jo. Yẹ dẹ ni bi Osaro. Wẹ a miẹn ni biẹ rhunmwuda wa mu ẹwẹ ne ọ rhie ẹgbo. Wẹ a ghi mu, ẹ o, ikue, ikue. Ọ ma ẹwẹ o, sẹ, ọ ma ẹmwẹ rhọkpa. Wẹ ka mẹ. Ọ ma wẹ gualọ ne ọ mu okpia hia rhie ẹvbo. Iwẹ ne u tie obu ẹnẹ ne ọ rhie a khian. Ọ ma mẹ ajo. Ẹ o, wẹ je nọ wa gbe nẹ, ba wẹ rhie dọ nọ, ẹ si ma ẹ na. Ya tie Amadi. A tie ovbi iye mwẹ ne ọ khuan. Amadi. Ovbi iye mwẹ. Ọtuẹ. Ena mẹ kha. Ena mẹ kha vbọ. Okay, emwi ne ọ ma dee nian, ne ọ ra di gie owa na, gualọ a na gba ẹn fua. Emwi ne ọ ma rre yan, wa rhie ọtuẹn, wa khuakhua ọtuẹn, ye ọtuẹn. Ọ de ne ọtuẹn ne u khuakhua ye ne ọ wẹ winna. Ọ wẹ winna nian, wẹ ma jere, ẹwẹ da wẹ vbe do. Ẹwẹ da wẹ nian. Ẹwẹ da wẹ, ye mẹ vbe guẹ usẹ. I wa mu Osaro wẹ ne ọ rhie ẹgbo. Ori mẹ sotọ, imiovbe. Ha, imiovbe, na vbe imiovbe. Vbene ọ ye na ma, ọtẹn uwẹ ni ne uwẹ kha na ghe Amadi. Ọnii gha kpa rrie ẹvbo ebo, vbene ọnii fian osẹ, wẹ ya ghe ọnii a ye uwẹ rre. O, Amadi ye rriọ na mwẹ, Amadi ye rriọ, Amadi na ẹtin kpa, ọ na ẹtin sẹ ẹvbo ebo, agbọn ma ima. Ẹvbo na bata, Amadi na ẹtin la ẹvbo ebo, agbọn ma imẹ ma, ivbi imẹ ma wẹ nẹ. Ẹvbo na bata na mwẹ, vbe to ghe ma wa. Inu kha nẹ. Wẹ ma tama Amadi nian. Tama. Ya rhie amiọnrẹn vbe ugbo ọgbẹn ne erhunmwu. Ya, wa vbe rhie ẹvbo ebo, wa vbe sa, wa vbe sa ayọn ba. Na mwẹ ayọn na wẹ a ba ẹn, wẹ a ba ẹn, emwi wẹ vbe fo wa ayọn, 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 ayọn. Ah. Na your belle I dey treat. Wẹ ni suẹ akpa ni kha ghe nene Amadi ye nẹ o. Mẹ ma vbe na ya gu wẹ guan ẹre. Ọmọ, ya gu mẹ ra mwẹ. Ya gu mẹ ra mwẹ. Ẹ o vbe rhie, ẹ o vbe rhie. Ẹ o vbe ya rhie rre. Wẹ gẹ ka ẹtẹ ma gu, wẹ gẹ vbe ka, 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 ma yan, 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 yan. Ah. Get inside. I de ne iran rhie gu ẹ. Da wẹ ma na wọn nẹ, ẹmwẹ wẹ de yọ. Ẹ do te ka je ma ẹdẹ ne u la na. Emwi ọghọghọ la owa, ọtuẹn rhie ẹvbo ebo, ya rhie ayọn ya ne erhunmwu nuẹ, ọ wa ghẹ ne. Ya gu ima na ba, I khama wẹ ne ugbo usọ. Kọye. Eya vbe ye. Ọ zẹ ye. Yọ mwẹ, yọ ne u te vbe gu ẹre zẹ. Ẹo, ẹo, ne ọ ma nọ, ne ọ ma mwa gbe. Ẹ do gu ẹre zẹ. Ọ mẹ ne mẹ na rhie igue na. Ọ wẹ ọkpa di mẹ, iro ni zẹ iro vbe, iro na ne iran rhie Ẹdo ne I ya ru ẹmwẹ na. Irẹn wa vbe mu oro yọ, ọ sẹ na wẹ, wa miẹn ẹko tama wẹ na, irẹn vbe khian ya fi ẹre, sokpan iro ne ọ ma nọ, deghẹ u na rhie ẹse. Vbene ọ ma vbọ? Vbene ọ ma vbọ, igho ne uwa rhie Ẹdo. Vbene uwẹ na ghi mẹ ọkpa kekọ ne kherhe, ẹ ọre emwa na. Tie ne ọ ghi ma vbe uwu evba. Vbe agbọn ne uwẹ ghi zẹ na. Ẹdẹ ne uwẹ ke Ẹdo rre, ne uwẹ na gbe viọ Ẹdo na werriẹ. Ẹdẹ ne u ke Ẹdo rre. Ẹhẹn, dala, dala vbe okẹ. Ẹ te erha uwẹ, ọdafẹn mwẹ wu. Ẹ a na wẹ na rhie uwẹ ke Ẹdo a dee, Ẹdo a gu mwẹ rre emwa na. Ne ohan ẹre gha rrọọ. A? Ne ohan ẹre gha rrọọ. Okpia vbe aro owa, ohan ẹre rrọọ. Ẹ a ye uwẹ, a ya wẹ ne uwẹ ya dee. Ne uwẹ ghi na vbe gbe viọ Ẹdo na, vbe ọ rre Ẹdo yi? De emwi na miẹn vbe Ẹdo na miẹn vbe emwa? Iye danmwehọ, odu eke ne imẹ rhie ma ye vẹ ne uwẹ rẹn. Sokpan u na ka bọ rhie rae, odu ẹre ọ do vẹ ne uwẹ, wẹ do rẹn udẹ ukpa ne ọ rrọọ. Emwi ne I tama ruẹ na. Rhirhi a ye school, rẹn te gha ye school vbe Ẹdo. Rhunmwuda baba wo, wẹ ọkpa ghi rre owa, a na wẹ ne ivbi a dee, ne ọ do mu uwa aro zẹ. I rre na na ma gu mwẹ kpa, sokpan wẹ ghẹ ghe mwẹ na, ghe vbene I wan sẹ. Ovbi ẹghẹ kherhe ban, ugbẹnso I do suẹn azọ sẹ okhuo, I gu ẹko rhie nẹ, ọ do aro, wa koko mwẹ, koko emọ, koko amwẹ. De emwi ọkpa ne imẹ ghi ru ye otọ, ne imẹ ghi ya okọ. Sokpan, deghẹ imẹ na kpa rrie Ẹdo banbanna, I na wẹ iwinna, iran i te do mu wẹ kpa. De emwi na, Osanobua, erhunmwu na mẹ ne ọ sẹ, I mu wẹ kpa, I mu uwa rrie Ẹdo, mẹ ya fẹfẹ koko kpa. Mẹ te wa ye egbe winna ogbo vbe emwa na. Ẹdagbọn imẹ, ọ ye imẹ ghe wẹ a wa mu rhia na. Ẹghẹ ne iran ya ru emwi agbọn ye ẹdagbọn imẹ. Wa ya mu wẹ ẹdagbọn rhia. Ẹ khian gu ẹn. Wa ya mu ẹre ya hẹ ẹdagbọn wẹ ni. Do mudia ye igue. Alaghoda ọnii. Igue, a ma rrie igue. Ẹ ma rrọọ. Emwi ọkpa ne ọ vbe khin wẹ, irẹn ghẹ ogun mwẹ winna. U mu mwa oze, zẹvbe wẹ okpia ọkpa ne ọ ghi gu mwẹ rre owa agbọn vbe ọdafẹn mwẹ ghi rrọọ. Ẹhẹn, ohan, ukhu ohan mẹ, ẹ i nọ. Wọn, ọghe wẹ rrie Ẹdo, wẹ rrie Ẹdo, wẹ rrie Ẹdo, na wo wo rrie. I ma ho ne u ya rrie Ẹdo. Ẹdo, ẹ la. Wẹ gha ye Ẹdo ni. Sokpan ẹghẹ na, Ẹdo la, ẹ la. Emwa ne ọ ma ye Ẹdo ẹghẹ na, iran ye yo vbe ọkpẹ nẹ. Ẹdo la vbe mwẹ, u la wo wo, u tuta ke mwẹ. Ẹmwata vbe rre evba, vbe rre ta, iyẹn mu khare. A wo ni rere wu. Ẹ wo, ẹ wo, ne uwa, a wo, ne obọ ya wu ye. Ma, iyẹn mu khare. Zẹvbe ọghe, ma wẹ, imẹ, a de ẹmwata ye otobọ sọn mwẹ ni ba. Imẹ ma ya wa gba rrie nene Ẹdo. Sokpan a sẹ nene Ẹdo, ọ ka owọ. De eke na de mu, ọ ma ya ye zẹ. Wẹ sẹ vbe da, a gha rre Ẹdo, a ma miẹn ne ọ rhie rre. Usẹ rre nẹ. Vbene imẹ ye na nian, igue na, ugbo na yo, uwẹ gu mẹ gbe, a usẹ, iyan rre evba, igari rre evba, emwi kemwi na rre ugbo, eya rre evba, a dẹ, iyobọ ni khin. Irẹn ọmwa ne ọ khian rhie igho ke ehe gu mwẹ, a ne ọ khian rhie evbare ke ehe gu mwẹ. Wẹ gha ke emwa na kpa rrie Ẹdo na nian, afian na fian ọmọ igbe mẹ khian gha fian mẹ, rhie afian ọmọ iwẹ khian gha fian mẹ. Rhunmwuda mẹ khian mẹ te mẹ, unu gbolo ke mẹ ya, eya wọn vbe. Mẹ khian mẹ te ke emwa na, wẹ ne mu ga iguẹ vbe Ẹdo, a ni gha rhie evbare guẹ. Ọ mu khian gha ye. Ẹ ọ si ẹvbo mwẹ, u la wo wo ma. Ìhun ya zin egbe. Ya zin egbe. Ya zin egbe. Ọma. Asa mẹ gu mwẹ wọn. Ma miẹn na le evbare. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Eni vbe kpọnmwẹ mwẹ ba vbọ, ẹ vbọ rrie ẹre. Ria, ovbi uwẹ vbe nọ. Ovbi, deghẹ uwẹ ma ghi ru ọyunnuan na. Ha? Vbe imẹ gha na miẹn ne imẹ ta na. Ha? Ọkpọnmwẹ sẹ wẹ na wẹ ọ vbe nian. Kevbe wẹ, wẹ zẹ vbene a ye na. Wẹ vbe koko ọmọ ni, wẹ imẹ vbe koko ẹre dọlọ yi. Imẹ wa ne imẹ hẹn tama wẹ wẹ, ọ gha tie, wẹ gu imẹ a ye rhie ibude ne ọ khẹke nẹ. A rhie ibude nẹ, wẹ zẹ. Wẹ a rhie ibude nẹ. A rhie ibude nẹ. Rhunmwuda, ẹ vbe na wo owa, ẹ vbe a wo isi. Ẹ o. Ọ si na, ẹ tama wẹ na, wẹ a rhie ibude nẹ. Ẹ wọ iye ma, a? Ọ vbe ma nẹ ba ma ne uwẹ ma ni ma ya. Ya rhie ibude nẹ wẹ gbe okhuo. Wọn. Ọ ma vbe rẹ. Rhie owa o. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, ẹ vbe ọmọ na. Mẹ gha khian ma gbe mẹ, ya gha na mi igho nẹ igho rẹrẹ. Ọ wa mu gu mwẹ na. Ọ ma gi mẹ mu ẹre ladian. Agbọn ghẹ hẹn. Wẹ sẹ ne wa ma vbe akpọ. Yo. Oh. Wa kede. Emi te khuẹ vbe kede. Ẹ? Emi te khuẹ vbo. Ikhuẹ wẹ vbo na, ikhuẹ wẹ vbo. Ọ ghẹ vbo na nian. Ikhuẹ wẹ vbo na. Ẹ. Ẹ wẹ yo na. Ẹ i yo, ẹ kede. Ẹ kede. Ẹ. Unu wa gba do meeting ni. Iya. Ikhuẹ vbo ya ma ya gba do meeting ni. Ẹ na ma ya do meeting ikhuẹ vbo, ẹ na vbe ya khian. Ma ma miẹn uwẹ vba. I gha rre evba o, vbe a ghi yo. Evba ni gha ye, I ma ye rhọkpa. Meeting ni mẹ yo. Ẹ wẹ gha rre evba, wẹ ma bẹghe mẹ. Iya. Dede wẹ kevbe ye meeting ikhuẹ vbo, okhuo wẹ ma khin, ikhuo ikhuo rre evba. Mẹ ma bẹghe uwẹ evba, I ma miẹn uwẹ evba. Wẹ ọ khama meeting ni a do ẹvbo na. Okay, ni gu inform wẹ na wẹ, ọdiọn wẹ wẹ ke meeting ke meeting na i do ẹvbo na at all. Ọ wẹ irẹn ọnii gha rrọọ ọkpa usun ni ke na do gha rre information na. Mẹ gha rre meeting ikhuẹ vbo ne uwa do ni, mẹ ma miẹn uwẹ evba. Abi mẹ ma rẹn ọvbokhan mẹ. Ẹ, la ọna mwẹ. Yosarọ, ka kẹ ne u yo. I ma ye rhọkpa na mwẹ. Meeting ikhuẹ vbo yo, imẹ rhulẹ ju owa na do gẹgẹ rriọ pia, ne iran vbe biẹ ka ni vbe ugbo. Ọni, Yosarọ. Oh, mẹ guan na guan egbe sẹ vbe a. Akaka, u miẹn okpia vbe ne ọ ma sẹ vbe mẹ vbe, ọ na gu wa, a ghi na khin ne ọ rhie wẹ, wẹ na guan egbe sẹ vbe a. Na mwẹ mu awa yọ mwẹ egbe o, na mwẹ mu awa yọ mwẹ egbe, tama wẹ, I ma ye rhọkpa, meeting ikhuẹ vbo yo, ẹ mu awa yọ mwẹ egbe. Vbene uwẹ ya dee ne erriọ awa ya bọ mwẹ rre ne uwẹ dee, awa bọ mwẹ ne uwẹ sẹ emwa na. Because meeting ni mẹ yo, mẹ ma miẹn uwẹ evba ni, de wẹ na wẹ evba ni wẹ yo, and you are just coming. Wẹ emwi ne ọ rre owa ra? Ivẹ ni rrie. Wẹ ma rre meeting ni, wa tota jibọ, de ke tota jibọ. U miẹn ikpia ni wa vbe evba, evba ni, ọni u vbe lade. Ija egbe ituta. Second time ta, ọ ta kẹ. Vbe emwi ne ọ rre owa ra, emwa na i gua. Sẹmi a, sẹmi a. Emwa na i gua. Ọtẹn mwẹ kọ. Ẹ meeting vbe jo wiẹ na. Ije meeting, ọ wẹ meeting ikhuẹ vbo, I ghi vbe jo ghẹ, a ghi rhie ni vbe ya ghẹ ikhuẹ vbo. Mẹ ma miẹn vbe emwi ne a rrie owa ra. Awa, awa imẹ ke ni jo. I ma ye rhọkpa ọtẹn mwẹ. Evba i gua. I ma ye understand. Uwẹ ye meeting ikhuẹ vbo. Ije meeting ikhuẹ vbo. Epa wẹ gha gu wa rrọọ ye. Epa, awa vbe gu gha rre evba. Wọn nia, ọ ma yo, I ghi rre nia, wẹ imẹ te ke mẹ yo, wẹ mẹ a yo. Mudia na, eya na hẹn mu ma. Every day, every day, wa hẹn mu wa wọ da ko. E wẹ mu mẹ na, epa, dọmọ. Ẹhẹn. Dọmọ. Dọmọ so. Lawyer. Ọtuẹn na khian dee. Emọ mi mwẹ nọ tẹ. Rọ emwi, wa rrie, rọ emwi a rrie owa. Ivbi ghi rhie okhuo ẹmwẹ nọ a? Mudia na, mu wẹ mudia. Ivbi ya ban nọ ye. Epa dọmọ. Wẹ wẹ ọtẹn mwẹ nọ jẹ. Iye o. Vbe ẹgbẹe mwẹ, ma i wẹ fa gbua. Do wa wẹ na mwẹ misunderstanding, wa emwi rre otọ. Wa kọghe afiogbe yọ a, ka hin wọ. Ma ya i dọtẹ na ti fiogbe yọ a, rhunmwuda ọ mu igho yọ. Okay. Na ọ de emwi na rrọọ, wa ko ye water pipe. Owẹ u ye mi tuma mi tuma wẹ. Baba, dede wẹ kere guẹ, ikun vbe a gbe mi. Wa gha ma meeting ni kha ba. Ade wa gbọ na, wa kere wan nẹ na. Wẹ ọ khian khama meeting ni a do vbe ẹvbo na. Emwi ne ọ ma di, ivbi esu ne ọ kpakpa. Wẹ mẹ emwi ne ọ ma. Emwi ne ọ ma nọ de, emwi ne ọ ma nọ de, ne okhuo vbe do, ne okhuo vbe do aro okhuo mẹ rrie owa, wẹ wẹ ne ọ ma de. Awa wa, wa na khian gu mẹ gu mẹ gu mẹ gu ọkua. Esu ne ọ kpakpa ye. Emwi ne ọ ma nọ. Emwi ne ọ ma nọ. Baba, esu ne ọ gbo dan. Ọ do wẹ ma rẹn, eno wan vbe khin na. Kabọ wẹ. Wa rrie ẹvbo ebo. De ne ọ ma, de ne ọ ghi ọghe mẹ vbọ? I gha kpa inu. Emwi ne ọ ma sọ. Ro mẹ rrie ẹvbo ebo. Kakabọ wẹ ọvbokhan ni a do mu nẹ. Ẹ mu wẹ, a do kobọ, a do sa. Emwi ne ọ ma ma la nene egbe. A i mu ohan mwẹ yo o. Wa iran hia yo, wẹ ya ka do mu. Mo wa nọ ba mo wa. Mo khian do miẹn, do miẹn wẹ. Se ba, baba, ẹ wọrẹ. Baba lolo. Ẹ ghe gbe ọkọ mẹ vbe owa na, mẹ ni wẹ. Ah, ya vbe miẹn okpia Osanobua. Nọ na ba. La, ya ru ele ra ya bi u ma le. Du ma le ọnii second coming o. A bu ọdẹ nia. Nia gua sa kọba. Na wẹ gha ru vbene u khare, I khian ye khuẹ mu, ke ye, ke itẹn mwẹ ke ya, ke wẹ, I khian ye khuẹ mu ọkpa. I rre owa, imẹ i khẹrẹ nẹ kpa. Ọgba nẹ, ọgba ẹre ne uwẹ sẹ odọ inu. Mummy, what? Iwọ gba ẹre nẹ, ne uwẹ i sẹ odọ inu, ne uwẹ i tuorre vbe ẹvbo ebo ẹre na. Ọdọkpa ni ru ni yi nuẹn, my brother. Ẹ, u ma kpa nian, ma vbe wẹ wa rre emwa bẹghe gba ro nian. Ẹhẹn. Idibo ni ru ni yi nuẹn, my brother, ẹgbẹ na sẹ odọ. Ọkọ ni gbe wẹ egbe. Enọ, brother ne ọ mu wẹ afian, ọ wẹ ne uwa rhie unu ẹko lele. Ẹ lele emwa dan mu obọ. Rhunmwuda mẹ vbe rẹn sẹ vberriọ ni wẹ, a rre ẹvbo ebo. Emwi ne a wẹ ne u ru, ọmwa ne ọ rhie ruẹ rre, ọ na wẹ ghe iwinna ne irẹn, unu lele irẹn winna, iwinna esi o, ọ ghe dan o, u ma na winna, ọ na ru unu dudu wẹ, wẹ ọ ghi rẹn sẹ, iran wa tie agbalegbe ne ọmwa ne egbe, agbalegbe wa mu a die Nigeria. Sokpan iran gbe wa o. Iran vbe gu iran vbe ye ayọn ya lẹ iran iyeke. Iran wẹ iran wa zẹ gbian, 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 ayọn nọ tọn. Ayọn nọ tọn. Iran wẹ iran wa ya lẹ iran iyeke, iran wa zẹ gbian, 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 gbian. Iran ma gu iran miẹn ne ọ wu vbe odẹ. La wo wo tẹ mwẹ. Inu ovbi iye okpia vbe wẹ ọkpa mwẹ. Ọghe mwẹ khian ye rriọ. I trust wẹ. Wẹ vbe sẹ odọ nẹ na, emwi inu vbe ya de kpa vbe ọse dan. Ẹ lele emwa dan mu obọ. Mummy, gia sẹ odọ ni ya ye, gia sẹ odọ ni ya ye. Ẹ nọ. Lẹkẹti. Ẹgbokhuo, vbe ọ ghi mẹ, I ma ka wẹ mwẹ dẹ, ne I ya wanrẹn ye sẹtin gu uwa. Vbene I ye na, I ya ye ma sẹ ọnii vbe asọn. Isẹ, te Osanobua isẹ. Wa ghẹ de fian fian mẹ, wa ghẹ fian mẹ, mẹ de fian fian uwa. Ya kpa ne wa na erhunmwu ne mẹ. Erhunmwu wa nọ, a de rẹn wa vbe mẹ kẹre. Rhunmwuda, Osanobua nọ fian gbe odọ ni wa vbe sẹ odọ nian. Wẹ do viọ ima vbe iye evba vbe ne u sẹ rre, a? Owẹ kẹ ne I jeje ni, owẹ kẹ ba ne I jeje ni, ọ ma ma. Igho a rre ba nian, uwẹ vbe be duplex ne ima, egedege ne ọ kpọ vbe bọ ne ima. Mummy, uwẹ wa ta ni, I ka ta ye otọ rẹ. Wa, emwi na wa du na mẹ, I wa sẹ evba, Osa rẹ khian ka rre mu. Wẹ sẹ ọtẹn mwẹ, wẹ sẹ. Mẹ gba wẹ. U ma ya vbe ye. I trust wẹ. Trust wẹ. Ẹbe roro. Wọn, sokpan ọkpa nọ, vbene I khian kpa na, ma vbe ọdafẹn, I ma rẹn ne uwa gu. Promise mwẹ wẹ, wa khian, wa khian. Ọnii ọkpa vbọ, rhunmwuda ma vbe te mobọ mwẹ zẹ ba mwẹ ba mwẹ ne ima gui. Ayọn ni wa nọ, ayọn ni. Wa mu mwẹ yọ. Ayọn ni nọ, my brother, ayọn ni wa nọ. Debe igho mwẹ ne ọ do rrie. Ah? Ọ ma rhie wẹ. Emwi orhiọn ya wẹ emwi. Ọ gha ke. Ya sẹ otọ, Osanobua ne gie mwẹ ma mẹ, ya ka do muẹn. Eo, wẹ sẹ, ya fian yọ. Wẹ sẹ ọtẹn. Rhunmwuda, ọ na mwẹ emwi ne ọ ru nẹ, ẹ i mẹ obọ ya wan. Ẹ oghe, ẹ oghe. Ya ka ọ bẹ wẹ ne ọ yẹn zẹdẹ vbene ọ ru. Musa rọ. Eo, wẹ sẹ ọtẹn. Emwi ya miẹn na do. Ehe, wẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Wẹ sẹ trust wẹ. Obi iye mẹ, iye mẹ. Bọ iye mẹ. Iye mẹ ne ọ kua nini. Ọ yo ebiẹ mwẹ kẹkan, wo wa iye mẹ. Enu e plan ru emu le. Kene ya biẹ mwẹ na mọ ta, di wo ya ri ugbagba yo, na mu ru. I sẹtin miẹn mẹ. Ẹ vbene u vbe ye mẹ nọ, ọtẹn mwẹ. Wẹ vbe ye mẹ nọ. Nọkpa ya tie wo lele mwẹ a. Ya ye kue wo. U vbe ye mẹ nọ. Ọma. Sa nọ mudia ni ma. Ọma o. A rhie owa, ọ rhie evba, ọ rhie evba. Wale. Ọma, gu mwẹ zẹ, gu mwẹ zẹ ìwọ. Ọsẹ ni ọmọ kpa like izẹ, wẹ mọ bọ like izẹ. Ewe, ewe, mama. A ka vbe beat wẹ wa like. Kọyọ. Iye ẹvbo. Ẹro wa. Ya ye emwi na wa ye emwi na nia, igho do nọ. Igho do nọ da. Emwi mudia na, ma khian emwi rhọkpa, igho gue mwẹ. Ma khian emwi. A ye, Iyobọ, wa rre do tu ima, igho i wa do a nọ. Ẹn, iran rre da wa wa ma nẹ igho. Iye, ugbẹ, igho do nọ. Inẹ ye mwẹ, ye mwẹ ma, ọ ma rhie mẹ. Ẹn, ẹ na a dede. Iye, la wa nu rhie igho mẹ, igho do nọ. Igho gue mwẹ. Imẹ. Iye, wa rhie igho mẹ o, wa rhie igho mẹ, wa rhie igho mẹ. Ọmwa igho na kpa wa sẹ uwẹ. Emwi igho na kpa. Han? Ẹ ye mwẹ nọkhua khọn. Ẹ ye mwẹ nọkhua. Obọ wẹ, ẹ mu pia. Gberra khian nẹ ẹghẹ ọfo. Iye, school mẹ ye jọ nian. Ọmwa ne ọ ye school ẹgu iye nọkhua winna vbe ugbo. Ẹ, ọ do nẹ ẹghẹ ọkpa, ọ, ẹ. Ẹ wẹ vbe deba ye nọkhua. I deba ẹre, uhunmwu mwẹ i fi akpa ne I ya ju ugbo. Ya wẹ, ya wẹ, wẹ rre egbe. I deba ẹre o. Ye nọkhua na. Iye ọghọ mwẹ vbo, wẹ ye nu nẹ. Lare, I rhie igho ye uwẹ kpokpo vba. Vbene I ya de emwi kẹ ne uwiẹ, ya rhie ẹre ne uwiẹ. Ọghọ mwẹ vbo. Ya! Rẹnọmọ, rẹnọmọ, ye ọmọ kuẹnkẹn. Ọ wẹ o, de ma ghi rre do nọ wẹ ghẹ ghi nọ. Ha! De susu sẹ, u ya ye igho ni Iyobọ, wẹ ye ne imẹ mẹ ne ọ lele uwẹ ye ugbo. Uhunmwu gu mwẹ. Ọ ma ka ya rhie na rhie na rhie nẹ. Mẹ a la owa, kene imẹ sisi yi, mẹ a rhie ọghe, mẹ a rhie ọghe ne uwẹ. Iyobọ, igho do a lọ igba na. Ya rre, ya rre. Ọ wu de mẹ nọkhua nọ. Unu ye nọkhua. Enọkhua, enwẹn wẹ na. Ọ wa kọnkọn zọ gho mẹ yi. Ghẹ, igho na nian wa rhie ne uwa ka. Usẹn na ogho, usẹn na eva, usẹn na eha, usẹn ne ogie ne a ne ogie isẹn. Ọ khian ghi ya sẹ emwa do rriọ vbe. U gha werriegbe rre vbene ọ ma na sẹ ẹghẹ ni. Ẹ la emwa rhunmwuda ẹghẹ kẹghẹ ne u ya rre, ọ ya do ya nẹ igho. Ọ ma sẹ ẹghẹ ne u na rre, I miẹn rhie nuẹn. Iye, eke igho na na fo, ọ gha khuẹ igho na fo idẹgbe dee. Ẹ mwa dee. Ide. Iyuẹ rre owa. Erha rre owa. Ọhọn, u ye mwẹ nọkhua. Ela wa ru igho mwẹ nọ. Ide, do tota ni. Iyobọ, I la emwa o. Ide, ọhọn. Arọwa yi. Arọwa. Hello. Ẹ, mo ma do miẹn wẹ. Ẹ, mo ma do miẹn wẹ. Iwẹ mo ma do miẹn wẹ. Erha khian na wẹ, every day for the thief, one day for the owner. Ẹdẹ ọkpa, ọmwa ne ọ mu ọvbokhan mwẹ rhie a ya họn mwẹ. So na you abi? Wẹ nọ abi? Eh? Wẹ wa sẹtin wa khian orhiọn ba zẹ wọn yi wẹ na. Ẹdẹ a wa gbe, I wa wẹ rhie ọkpẹn, ọkpẹn ke iran rrie ẹki, I wa wẹ rhie ọkpẹn iran rrie ugbo. Ẹ o, ọ wẹ, wẹ wa kpa, wa ta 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 rhie ba ya fẹ khian. So wẹ, ọ sẹtin rhie ọvbokhan mwẹ ye owa ọdafẹn rre. Abi? Mẹ ma sẹ wẹ vbe rre owa ọdọ nii. Wẹ rrọọ, rhunmwuda de te uwẹ rrọọ, te uwẹ rhie ọmwa vbe ye owa ọdọ rre. So, wẹ, ọ wa sẹtin wa khian ovbi ọba na zẹ wẹ iwe vbe na. Eh? Gọmọ introduce egbe like him na ya gu ọmọ, wọ introduce ọmọ ya bẹ ọkhan wẹ introduce wẹ like him. Wẹ ni wẹ ẹdẹ na ni khian gu ẹguan. Emwi respect ni nọ. Wa te ta. Wa te ta. See, wẹ khama wẹ. Wa rre vbe ẹdẹ kẹkan. Obọ mwẹ nẹ khian ya gbuẹ, I go excuse you throway. If you come for night, u na wa zọn khin, u na vbe rre vbe asọn, sukpu ima vbe gbua. Baba, ọ na ba hin utẹn rre, wẹ hin utẹn nọkhua. Uzuọ. Wa miẹn ne ọ mu iye uwa rria yan, ọ ma gie uwa gu ẹguan. Ọ ma gie uwa gu ẹguan wẹ, na you dey spoil our mama, ọ ma gu ẹguan. Baba, I wa hin ofẹn rre wẹ hin nọkhua wẹ, wetin go? Ọ te khama eba na wẹ, iye ẹre uwa, wa rre khama ẹvbo irẹn nẹ mọ, ugere, ugere, ugere khama iye wẹ, ne ọ khian, ne ọ ya miẹn. Baba, so si kpalọ khian rre wẹ hin nọkhua. Ọ gha yẹn wẹ vbe hin nọkhua, wa gbinna. Imẹ ghi ta arria na nian, I miss ẹre nẹ, ọ ya mwẹ ya viọ ọmọ eva ne ọ zua. Baba, I ma zua, I ma zua. Wẹ khọe, wẹ khọe. Iran wa tama mwẹ, iran wẹ mẹ rhie obọ ẹre. Vbene u zua sẹ nian, iye ne ọ vbe kọn, u ya mu ekrinmwi ne ọ ya wu, vbe ya wu, u vbe go fọfọ de evba o. Baba, imẹ na kọn, ọ wẹ mẹ khọe, ọ wẹ mẹ khọe. Madam, lahọ, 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 lahọ. Owa mwẹ wa ya wia, wẹ gbe fi owẹ, owẹ na nọ zua, uyo nọ zua ni, wẹ gbe fi la wa na wa do nẹ wẹ, okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Wẹ wa jiẹ, ena kwesi kẹ na rhie evbare. Baba, ọni sẹ, ọni sẹ. Baba, do ya si kẹkẹ ni. Kẹkẹ ni. Do se kẹkẹ ni. Ya, ya, bo, ya, bo, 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 ọmọ kha vbe sukpẹ wẹwẹ. Emwi kherhe ne imẹ wa vbe ta na. Ekẹkẹ ne imẹ guọnọ rre, imẹ ma na gba na, wẹ kẹ wa sẹ ya mu egbe ọvbokhan. Baba, erere wẹ mẹ ghi ọkpa. Ya vbe ya mu ọvbokhan wa gbọn. Baba. Gie na tie mwẹ. Mẹ ọ gie na tie mwẹ. Ọsẹ mwẹ wẹ ọmọ wan ni travel. Travel. Ẹvbo ebo. U rhie ẹvbo ebo na. Ye gie tọba. Ẹ ọ te vbe ne ọ diọn nọ. Ah, ẹvbo ebo wẹ ye na. Ọdẹ wa gbe na sa. Ẹ, ọdẹ. Ọ wa rre. Na wẹ ghe ọtẹn, ọtẹn ikpẹ wẹ irẹn. Ẹ, ọni mu iran rrie ẹvbo ebo. Wẹ, ọsẹ mwẹ ni erha ima vbe eva yi, erha ima eva yi. Obọ ma miẹn rrie, ima eva khin. So, na wẹ irẹn gualọ ọmwa ne iran mu a rrie ẹvbo ebo. Ghe ebo wẹ ne ọ viọ, rriọ orhunmwu ọkpa lele egbe rre vbe ọ dee. Iwinna rre odọ. Brother, ẹ mẹ na ẹvbo ebo wẹ rrie na. Wa sẹ ẹvbo ebo, u do mu ẹ. Wa danmwẹ ọghe mwẹ ka guan, emwi fifi wẹ gbe gbe. Ah, u danmwẹ ọ. Ẹ o, ọsẹ odọ nọ do mu mwẹ. Wẹ ka ta ni. Ẹ i na wẹ ọtẹn mwẹ wa rre evba ni mẹ ọ yo, Amadi. Ọ na wẹ, ah, ọ na wẹ Amadi, ọ na wẹ ẹvbo, ọ na wẹ ọvbokhan esi, ọ na wẹ okun. Ọ na wẹ, iran wa vbe tama ọtẹn irẹn wẹ, ghemwi, ghemwi, ghemwi na wẹ ọ ma. Ẹ ọ si emwi na tie wẹ. Wa gbi, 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 gbi. Wa ma wan ne ọ lodẹ gberra, wa san do san vbe. Mummy, wẹ sẹ, wẹ sẹ, brother, wẹ sẹ. Brother, brother, wa sẹ ẹvbo ebo, u do mu mwẹ. Ya vi wa ya. Ẹhẹn. Emwi ama, ya do vi wa ya. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ ka, wẹ ka vbe sẹ. Iye ke ya, iye. Ọ ma mwẹ. Wẹ sẹ dọlẹ. Ni ọrọre khọnmwẹ ka mu vbọ. Ọ ma, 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 wa vbe do vi ma. Iwe cha do vi. Ẹ, wẹ lare, wẹ lare, do tota ẹmwẹ, Alagbodo ọ ka mu. Wẹ si kọjọ. Wa ni kia tota, ẹhẹn, Alagbodo ma ọ ka mu, ọ ka mu. Ọ i mu wẹ na kia tẹ mwẹ ma. Ẹhẹn. Wẹ si, wẹ si. Ẹhẹn. Mọ ka khian. Mọ ka mu. Mọ ka mu. E plan gba ma. Mọ ka mu. Wẹ Alagbodo a ka mu. Alagbodo a ka mu. Ọdiọn, ọdiọn mẹ khin. Alagbodo. Ẹ vbe kpọkpọ diọn ikpikpia, my plan. Brother, sokpọ, mọ ka mu. Sokpọ wẹ ka eso dọ ni ọni ọma ta. Wa gburukutu, wa gburukutu, wa ma ya wọn nọ khian. Ẹ, se, se dia. Mudia ni, uwan. Uwan ne, uwan ne uwan guan. Wa ma wọn nọ khian gbera vbe a, la vbe odẹ do aye ọviọ. A ma, ẹbọ ma eso wa ghe. Iran sẹtin wẹ emwi ọkpa. Vbene I tama wẹ ne ọ wan, wan rhie uwẹ ru. Wa ru gha, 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 vbene erha vbe ru. Like father, like son. Vbene a guan ne u danmwehọ, ẹ wẹ wa gbe sẹsẹsẹ ye uwẹ ẹre. Ma miẹn emwi ọkpa sunu. Brother, this. Gia mwẹ. Ẹ ba, ẹ ba wẹ ye, okay, wa ya wa. Biko, a ma i la vbe odẹ ne u khian mu gbe. Iye ọyẹnmwẹ nọ, ọyẹnmwẹ nọ, wẹ i ziegbe wẹ ka so, wẹ i sẹ nene wẹ bua. But mẹ rẹn wẹ ẹtin Osanobua ọ gba ẹre. Ọ ju, ẹtin Osanobua. Ọ wa obọ ke yẹn section na. Ọ ma emwi ne uwẹ aro na nian kpa, ẹ ghi khian la, ẹ ghi khian jọ khian rre evba asọn, wẹ do bu iye, ọ gha stay ye owa, ẹdin na gualọ wẹ. Wẹ a rrie owa nian, ne uwẹ gie egbe bu. Wẹ mẹ dẹ, sẹ yẹn jẹ kpa. Wa rre move. Ẹ wọ rre si egbe na. Ka de mi na. Sẹ ọyẹnmwẹ. Wa de. Ẹmẹ, my brother. U do mu mwẹ, u do mu mwẹ. Owa gọgọ kẹ. Ọ, ẹtin jo wẹ mẹ gọ rre do mu wẹ. Wẹ na wẹ wa gbe sẹsẹsẹ yọ. Emwi ne ọ ye kpa ne wẹ vbe sẹ wẹ ebo ni. Ẹ, mẹ vbe ro ne la. Ẹ ki wẹ mẹ wẹ ọ si ẹwọ ọ ka khian. Rẹn vbe diọn wẹ, ọ khẹke rẹn vbe ka. Ọ ma yọ, ọ ma yọ. Ogie ova mwẹ ọbo khian. Ẹn o, kọ, ebo ni vbo? Iran nọ do ewu dọ. Kọ. Wa sẹ dia ye ọ ye mwẹ. I ghe sẹ dia lẹ. Oko ni wa ghẹ miẹn ototọ vbe avan. Ọni o. Ise mu ko kere. Igho gualọ khian igho. Ovbi iye mwẹ ghẹ Amadiọn ọ travel. Igho ne ma ke a mu egbe ye, ọ ma sẹ. Ọ ye ma ye need about 100,000. Ọ ye mẹ a je ne ọ do a miẹn rhie ne ima rẹn, ọ ya mwẹ do ru ne I la ọ. U gualọ rhie mẹ, I gha vbe travel. Ọ wẹ ne iran gu wọ, iran miẹn iran ru nẹ, iran ghi ru vbene iran khare. Ẹvbo ghẹ, Osanobua ma mwẹ ẹdẹrriọ. Vbene iran kpali igho nẹ, vbene iran ti kpali obọ na okpia. Ẹdẹrriọ, ẹdẹ ne Osanobua ma mwẹ yo. Osa iran ghi ya si. Ọ na ye rriọ, wẹ emwi ne khian gba ni, mẹ ne ọ sẹ uwẹ, mẹ fi obọ yọ. Ẹhẹn, mẹ wa vbe wẹ ọ gba, wẹ ebeleku zẹdẹ rrọọ yeyeyeye. Ẹ o, irẹn fi ebeleku, irẹn fi ebeleku. Ọ sẹ emwi na vbe rhie egbe yọ, de ọ gbe vberriọ ni nọ. Ọ ghẹ rriọ na rre, rriọ na rre, rriọ na rre, a da khuẹ, a de ya khuẹ. Ilẹ nẹ, ilẹ nẹ la. Ọ ma, vbe u ta vbe nọ. Sokpan, I sẹtin khama wẹ nian wẹ nene igho ghẹ, owa ghi gu ya rrie rre. Ọ rre do gbe ota. Wẹ si, wẹ si, wẹ si, wẹ si. Irẹn ghi ya sẹ ma, u ma na vbe a mwẹ, u vbe gie ọmwa ma mwẹ wẹ ne I ya miẹn ọre. Irẹn ghe khian fi abọ a rrie owa. Wẹ si, wẹ si, wẹ si. Wẹ zẹdẹ gbe okhuo, I gia ima wọn wo nẹ vbe ukpo. Ma wa sẹ wa vu oka, unu ukpo gie eva, mẹ a sa fo nẹ sin. Mẹ, wẹ khian, wẹ vbe gbe okhuo, wẹ khian rre do si mẹ, mẹ ọ gbe okhuo ni. Ọ na ma vbe agbọn. Ọ na ma vbe agbọn. Ya do a rrie owa. Wẹ sẹ. Ọ ma, ọ ghi iran do. Yo. Imẹ kọ, a ya vbe uwa. Kọ, u mwẹ a die vbe Amadi. Ọ khama mwẹ vbene uwa wẹ ghi khian sẹ vbe uwa gba zẹ. Ọ wẹ, mẹ ọ khian ye obọ nẹ. Ọ ya rrie ẹvbo ebo. Ọmwa ni ne uwẹ miẹn ni, ọ wẹ ya yi ghe ẹyan ni fi ọmwa, ẹyan ni fi gele. Ye ni, ye do ọmwa dan vbe nọ. Mẹ vbe kue ne ọ vbe mu Amadi kpa, I mwẹ emwi a. Ma bẹghe ọtiẹn ne iran vbe Amadi a gba kpa na, erha ima mọ ẹre yi. Obọ ma nuẹn vbiẹ, ima eva khin. Ẹmwẹ ọkpa ẹre ima tama egbe. A de ovbi erha mẹ rhie obọ ye emwi dan dẹ, wẹ vbe rẹn ovbi uwẹ vbene I vbe ya yin yẹ. Wẹ miẹn mwẹ miẹn emwi dan dia. I rhie obọ, I rhie obọ yọ. De vbe emwi ne khian gba, mẹ ghẹ vbe wẹ ne ima, ne ọ te mẹ vbe a khian. Ọma, ẹ nọ wẹ sẹ. Mẹ ma miẹn wẹ, uwẹ fi pẹtẹkẹ rẹ, ọ wa gba. A wa gua. Ọ wa gba. Ọ wa gba. Sokpan ọkpa yi nọ, emwi si mwẹ ọgbẹn ne iran wẹ na ghi biẹ ọre na. A khian ghi la rre, a khian ghi na miẹn ọẹn. Ye, wẹ zẹdẹ gbe okhuo yọ nẹ. Ya sẹ gbe igho, ọwọ 500,000. Wẹ ghẹ gbe okhuo yọ nẹ, ẹ rhiarria ne ose. U gha mwẹ urhie mwẹ, de u ma vbe miẹn ẹgbokhuo. Mẹ miẹn iwe ne ọ gbe imẹ, ọ ma na isẹ, I ya mọmọ, I ho khian agbọn. Mẹ te lu ore na ya sẹ obọ nọ kẹ, I miẹn ne ọ rhie igho mọ mẹ mọmọ. Iya. Osanobua wẹ sẹ, Osanobua ne ọ gu wẹ ama ni ka nọ. Isẹ o, isẹ. Isẹ, emwi ne a wa lẹ rhunmwuda ne ọ gba ẹre, ẹ nọ. And mẹ rẹn ghe ọ gba ẹre nẹ. Ọ sẹ odọ. Osanobua ẹtin ni ka wa. Ọ sẹ odọ. Yẹ. Amadi, wẹ vbe nọ tuẹn ta ẹre. Wẹ gbo nọ la na. Vbe rẹn gbo, ne uwẹ khian vbe la. Wa rhie ọgbẹkọ, ọ gha gu wẹ guan, ke ọ ye otọ. Ẹ na miẹn wẹ a wa winna iwinna na ne uwẹ na nian, obọ ma, ọ ma rẹn, ọkọ ma rẹn. Na ghẹ, a gha gualọ wẹ na wẹ, ọ na wẹ nọkpa, a miẹn ọre owa. Ẹ emwi ne ọ gba. Ẹ o, Amadi wọ, ye, vbe otọ nana. Amadi wọ. Kene rhie. Ẹmwẹ vbe egbe mẹ ya rre emwa, ọ ghi mẹ ne imẹ wa viọ ẹgbu yọ, ne ẹdẹ ne wa gba, I wa viọ ẹgbu ya wẹ te khian kpa. Amadi. Ẹ, oge mummy, ẹ ti ba tama wẹ. Ida no sẹ na ta na, ibude, ọ iye ọmwa ne ukpo gie eva. Ẹ na. Iye wẹ sẹ. Wọn, ẹ ọ sẹ na tama wẹ. Iye wẹ mu wa, iye wẹ mu wa. Mummy, ma trust you. Trust you wẹ. Ẹ wa trust you. Ẹ gbo, ẹ gbo. Yo, iye mẹ ne ukpo gie eva, yo, iye mẹ na. Yo, mummy mẹ wọ, iye. Bẹghe ẹ. Mummy, trust you. Bẹghe ẹ. Iye, ẹ mẹ kele, ẹ mẹ kele. A gualọ a miẹn. Ọ i te sẹ ẹghẹ ni ne mẹ, wẹ ne ọ do gbe ikpẹdẹ a ma ke kpa. Mẹ ghe ya mu egbe ne wẹ ne ọ die die. Ọ mwẹ a sotọ vbe egbe ẹre. Ghọghọ, enọ rhie wẹ bo. Ya ye wa na sẹ do gbe nu ya ye. Ẹ ko mẹ ko kpa ma ra, mi ni mo ke ma wa mi yọ. Ẹ, ẹgbo, ẹgbo. Mummy, wa le, wa le. Ma rhie eke ne ima dia. Ni ma wa le evbare ne ima ye vbe ota. Ya kpa na. Mummy. Ya rrie, ya sẹ odọ ni vbe. Ya tota sa. Ẹ, tota sẹ mẹ ẹgbo. Ẹ, vbene ọ ye okhian rhirhi a ye, mẹ a rrie owa do a tama uwẹ. Wẹ zẹdẹ fianfian. Tota sẹ nẹ. Ẹ, tota sẹ. Ọ ma nu a na ma vbe agbọn. Mummy, ye fian kẹ mẹ ya rre fan. Ya ọ ma. Ẹ, wẹ nọ khian. Mo kiri mẹ kpa na. Ẹ, Osanobua gie gba ẹre, ọ te mẹ wa ghọghọ nẹ, wa ghọghọ ni, ọ gele gba ẹre ti ghọghọ. Wa be vbe aro o, ẹmwẹ na wa go vbe Bible dọ nisin. Edian wa wa ye. Gọ. Ee, gbe vbe aro. Iye ọna iwinna kherhe. Ọ i ga ne uwa vbe ye ẹna na, vbe na vbe ba ta tẹ. Ọ wa fo eya. Madi, Madi special. Na mẹ ya trust wẹ. Ah, wẹ fe ni gọ ji. Gọ ji bo wa. Iji, ọ, iran ru owa, ọna vbe, owa ya wo na ẹ na. Ima gbe ne ma wo. Wo ni machine de. Ẹ, wo ni machine de. Ẹ, gẹgẹ kpalọ, gẹgẹ kpalọ, ẹ. Ẹ, Tabaya. Odọ nọ na asọn na wa ya gbọ na. A gbọ na ba, ẹ, na gbọ na. Na bu gbe o. Ẹ, ne kere. Asọn wa ya wọ na fo ẹ na. Ẹ, ẹ, machine. Ẹ, yọ, yọ, ọ yan bu ima de, de bu ima de. Ẹ yan mu rre ban, ma ba na ma wọ na ban. Nọ gbe wi ha. Ẹ. Ẹ. Wa rere ku obọ yọ ebiebi so. Kere ikẹ, kere ikẹ nọ kpalọ. Ye. Ẹ, ọsẹ mwẹ ni, ẹmwẹ igho na gha ta ni. Ọ ye rhie igho mẹ. Ọ rhie igho mẹ. Ọ rhie igho mẹ o. Ọghọghọ ghi ye. Amadi ọ gba ẹre nẹ. Ọ gba ẹre nẹ. Nọ ka gha Amadi ni. Ẹ. Wẹ sẹ ni rẹ, okhuo ni wẹ sẹ. Akhuo ni ma gbe. Wẹ sẹ ni rẹ. Eni ma wọ ye. Iyẹn vbe mẹ vbe rhie nẹ, mẹ vbe nọ vbe rhie nẹ. Ẹ o. I ma te leko yo ẹtin rhie ne ọ kpọlọ sẹ vbe mẹ ne egbo ni ẹdẹ. Ọ i wa rhie ladian mẹ. Iji. Udu mwẹ na wa kpa fi kuro. Aguegbe u, aguegbe u, ẹ dẹ na khuẹ. Ẹ o, ọ na ya kha sẹ. Uda ẹ, ọ sẹ ya vbe wẹ nọ mwa o. Ẹ, ọ sẹ ya ye. Ọ wẹ sẹ, ọ wẹ sẹ, ọ ni ko, ọ wẹ sẹ. Na ta nua. Ẹ na ba ta. Ye kọ. Iyan vbe mwẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ vbe mwẹ. Ẹ, igho na na ta na nia. Ma vbe wẹ, ọ khian gba hae. Afẹkọ a rhie, mẹ a wa vbe liga yi, a na wẹ khian, mẹ ye ki khian nẹ, a wa vbe rhie giẹ. Wẹ vbe a hae, ma vẹ koko hae, ọ baba na fo nẹ. Kọ vbe talẹ mwẹ rre odọ ni, wẹ sẹ, Osa gbọ ma talẹ mwẹ osi. Erriọ nọ. Ẹ, wẹ wo. Amadi, bẹghe enia. Ẹhẹ, ne uwa sẹ odọ ne uwa ya tota khuẹrhẹ. Ẹhẹ. Wẹ gualọ iwinna ne u ya, u wa winna. Mẹ ke na vbe ya miẹn igho vbe a rhie rre, na vbe ya rhie ba ẹre. Mummy, wẹ ma trust mẹ. Trust wẹ. Mẹ tobọ imẹ, wẹ khian follow mẹ. Wẹ do wo na. Ọ ma. Ya wẹ. De zẹgiẹ kpa. Wẹ giẹgiẹ kpẹ, wọn. Wẹ la rre, wẹ viọ ẹre, ne uwẹ kpalọ nọ rrọọ, wẹ viọ rre. Ye wa zẹgiẹ, wa zẹgiẹ ọre kedi, ye wa zẹgiẹ kpa ni ga ri. Ọna ta yi. De nu ta yi. Kọmọ efe fa gunu ẹ. Wo ke de gunu die. Iwinna kpọ otọ. Ọna nu ka u, ye, wa ko bu ọde. A ni gbe ama wẹ na. Ọ vbe kedi ye wo ta dẹ. Ya wẹ ni, a ya wẹ ni. So you know, every time. Oh, no, no, see, no, no. Wo me ke, wo me ke. Iwinna kpọ otọ. Try gbe. Wa kpa ni ka si, wa gbe, wa sa wo duhun. Ọba, o gbe wo. Ọmọ machine de ne. Ẹ ti bata ẹ. Ẹ mọ bu ẹguan, mọ tuẹn ọdiọn na. Ya kpe wẹ. Ya kpe wẹ. Ẹo, ẹo, Jeriọ ni, ẹo, mẹ wa bi gbe ọni go, ku da lele ẹsẹn. Ẹo, mẹ bi ọni gu ẹ. Ẹo, ado kebe, ado lele lọ, ẹo. Eni khin wa gu ẹ, efo ne tagba ne poto ni. Ta efo fi nọ ni. Ẹhẹn, mẹ wa mu ẹguẹ, wa open ẹ, u ya video avbe na hia. Ya video na. Brother, I do awẹ vbe na na. Uwa send ẹgun mwẹ, uwa send ẹgun. Uwa ya beg ya. So dan ya e, ege rọkpa, ege rọkpa. Wẹ a nẹrun ne mẹ. Ọtun na dẹ. Sọ yẹn wẹ gbogbo, gi mẹ la wa. Sọ yẹn wẹ, wẹ trust mẹ. Ye kpe wẹ ni otọ, u ye. Ya wa mu lele fo ibu ayi bẹ ya wẹ na na. Iwo nu vbe send ẹgun mwẹ. Wẹ mu ọkpọ send ẹgun, wa mu ọkpọ send ẹgun mwẹ. Ọga wa sẹ odọ ẹmwẹ ne ẹ na gba kan. Ẹ ye ko mu mwẹ vbe mwẹ, wẹ ne I ya gu wẹ guan te si. Yọ ni sẹ wẹ ifiẹ a. Ọ ma wu ẹ, tọ de travel. Brother, sorry, worry. Wa sẹ odọ, a tie mwẹ vbe uwa ya. Ye, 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 ye. Wa i tie ba, i ma wu. Ọ ma wu. Ya sẹ ni na. Ọ i vbe kpẹ ba ni, ọ vbe a die owa vbe do tu ima. Odọ ma ẹvbo, ẹ to ya winna vbe odọ kẹkan. Wa i viẹ ba na. Ẹ i viẹ, ẹ i viẹ, ẹ i viẹ, wọn. Mummy. Ẹ i viẹ. Mummy, ne kere. Je me go. Ọ ma, ọ ma, ọ ma họn. Ọ ma họn. So, ere ya, ẹ, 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 kpa o. Ma khian. Wẹ i ye. Ọla mẹ na. Iye gia lele. Hia, hia, ire ma yi nọ wa i viẹ. Ye baba. Ma de o, ma de. Ije. Ije gakpa. Iye wẹ a khian ire ma iye ghi viẹ. Arowa, Arowa, mummy, mummy. Ọ. Ọmọ mi lẹyẹ sa. Akpa nu rria. Ẹ. I? Yo, ye tobọ, ina wo tu gbo. I vbe ya gualọ awa mwẹ, iran vbe wa vbe kpa ne ọ wia dee na wẹ, I ma rẹn vbene I vbe khian vbe odọ, wa ghẹ, Iran la evba nẹ, de te ọ ghi vbe gbe ẹtin, iran gbogbogbogbogbo vbe odẹ, de te ọ vbe wan ayọn gbe ẹtin nẹ, I ma rẹn, ọ ya mwẹ rhulẹ a rrie odọ nii. Iye vbo? Iye rre owa, a tẹ mwẹ vbo? Iran vbe ku vbe uwu ẹvbo dọ. Kọ. I do gie wan urre, ọ wẹ I ghi ga ẹre, I ghi do rhie rre. I ghi ga ẹre? Iye mwẹ, a ye ye rre, I ghi ga ẹre ye gu imẹ. I de ne iran rhie rre, mudia. Are. Sẹ ọyẹn mwẹ. Ma. Ẹ o, wẹ mi ne a o, a rre vbe ota. Ya wa rre vbe ota, because I ghi ga ẹre ni nẹ, a wa rhie mẹ yan ọgua mwẹ. Eso vbe rrọọ, I ya sa vbọ. Eso vbe rrọọ, no need, ẹ zẹdẹ worry, a rrie owa. Wọn, tama iye wẹ ya tobọ mwẹ rre vbe ota. Ọma. Ni do explain emwi ya ma, vbene ọ ya dẹ. Wọn. Ọ sẹ ya ro wi ya do. Iran o. Ọma. Ọ. Tobọ mwẹ wa rrie vbe ota. Hello. Hello. Ọmọdé. Usọdọ nẹ. Osa wẹ sẹ o. Iye, iye. Osa wẹ sẹ o. Zia. Babana, babana. Egbe wa rran iran ya, egbe rran ye, egbe rran vbe mwẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ọ ma. Osa wẹ sẹ, wẹ wa rre odọ unu wahala. Sokpan wẹ wa miẹn iwinna ne uwẹ winna ma, erhunmwu ma, mẹ a ya sẹ uwẹ. Emwi rhọkpa wẹ, my brother. Emwi rhọkpa wẹ wọn. Ya tama, ya tama iye okọ. Ya tama ẹn. Ẹhẹn. Ah, Osa wẹ sẹ o. Iye, Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. Ẹn, thank God. Sẹ evba ba, I gha rrie ugbo, I gha rrie uhunmwu ẹre vbe odọ, I ya miẹn ọmwa. Kọ. Kọ. Emwi ne I te sẹ evba ba, oghọghọ ima i yeye, oghọghọ nọ. Amadi sẹ ẹvbo ebo nẹ. Amadi sẹ ẹvbo ebo nẹ. Ọ sẹ ẹvbo ebo nẹ. Osa wẹ sẹ o. Agbọmọ sa ye, Amadi sẹ ẹvbo ebo nẹ o. Amadi sẹ ẹvbo ebo nẹ. Iye mwẹ. Erriọ kẹ a? Ọkẹ o. Iye. Ah. Imọto ma nọ. Ẹ, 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 kpa mwa na. Iya. Ẹ, imọto. Ẹ, ikẹkẹ. Ẹ, machine. Okẹ o. Osanobua. Iran wu awala ọ, ni ma ugbe ya sẹ ma sin. Iran to rre. Ẹ. Ọkpẹ. Ọkpẹ sin. Ọkpẹ. Ẹ ta Amadi ne oyi mwẹ. Isọdọ nẹ, ghọghọ ma ya ni ye vbe ma. Ẹ ma ta. Sa wẹ sẹ. Ọ wa ye wẹgẹ. Ẹ. Na ye ta sẹ vbe dọ na wẹ. Iran settle down nẹ, na wẹ, I na miẹn iwinna nẹ, na wẹ iran vbe a rhie emwi, I gie agbọn iran vbe dia, na wẹ iran vbe call wẹ. Wa vbe, ne uwa vbe irẹn vbe guan. Eo, wẹ mẹ khian kpọnmwẹ. Wẹ mẹ khian kpọnmwẹ, zẹghẹ ghi wẹ. Mẹ ke na la, mẹ ke na la vbọ ra. Mẹ ke na mu ẹghẹ ra. Ah, uwẹ sẹ vbe, uwẹ sẹ vbe ya gba ọghe ivbi juẹ. Vbene u ya gba ọghe mwẹ, gba ọghe ivbi juẹ, Osanobua nọ yọ. Wẹ sẹ vbe mwẹ, wẹ sẹ Osanobua fian guẹ. Ọ ma vbene ọ ta re, vbene ọ call mwẹ. Ọ call wẹ. Osanobua nọ la nọ gie mẹ iwinna esi nọ. Isẹ o. Mẹ ke na vbe a gie ru rre. Amadi na ma ba, ima ya ma. Amadi ne ovbi iye mẹ. Ẹ o, a na ọmwa ọkpa na ya gie, wẹ vbe ọ rre owa, wẹ vbene ọ gbe ẹre. Kakabọ. A ma biẹ vbe ọ i rre odọ. Kakabọ. Erhunmwu ma wa na ne ọ wa miẹn iwinna, ọ wa miẹn iwinna. Ọ miẹn iwinna nẹ ọ fo. Ọfọ. Ẹ ghi usẹ ne uwẹ sẹ. Ya, je. Ẹ ghi igho ya ne uwu mọmọ. Ii, ọ gha suẹn winna nẹ ban. Ọ ya rhie igho ni ya, igho rẹrẹ ni ya na mọmọ. A miẹn ya rae. Ọ sẹ odọ nẹ. Ne irẹn sẹ odọ ni, ọ ẹmwata ne ọ rrọọ. Osanobua khẹke ne enikaro. Isẹ o, ọ gbe ebe gu ẹre, ọ miẹn iwinna esi ne ọ ma. Isẹ, isẹ, ọ gbe ebe gu wẹ. Isẹ je. Deghẹ uwẹ, a rhie ẹko igban. Iye mwẹ. Deghẹ uwẹ, mẹ obọ na mu ẹre. Ya. Wẹ sẹ nẹ. Ẹko ẹre ma, ọ na vbe miẹn ọnọ rhie ẹko nẹ. Kakabọ. Ẹko wa kakabọ sẹ mwẹ ọyẹnmwẹ, ẹko wa vuọn mwẹ. Wẹ sẹ mwẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ mwẹ. Ọ ma, I do sẹ kene dia. La emọ na rre gbian do. A wa rre ghẹ. Ẹhẹn, wẹ do. Iran, I ma biẹ nẹ. Ọ ma. Ira emwa nẹ. Ọ ya sẹ baba khuẹ, baba khuẹ. Ọ ma, ọ ma, wẹ sẹ, ya sẹ ba. Wẹ sẹ o. Kọ je. Yo, Amadi ne ovbi mwẹ. A, Amadi ọguan na. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Kọ ovbi mwẹ, gberra ruẹn. Kọ ovbi mwẹ. Eo, ọmọ ne ogie, ọmọ ne ọ rẹn ne egbe ne ọ rẹn ne ọmwa. Wẹ sẹ vbe mwẹ, ọnii khama mwẹ ghẹ ọtuẹn, iye uẹ ne kherhe. Ọ na wu sẹ odọ nẹ. I na ghi ma ghi rhurhu, ọ na wu uwu a tie mwẹ. Eo, ọmọ, eo, te u gha gbe ebo miẹn okọ mu gu mwẹ. Kọ, ẹ okọ ne ọ rre ẹzẹ, okigho, ọ wa mu gu mwẹ. Kọ ovbi mwẹ. Kọ, a, I ghi rẹn ọse ruẹn ghẹ mẹ mobọ miẹn evba tie ẹre vbe edian. Ẹhẹn, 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 I vbe họn nẹ, I vbe họn nẹ. Kọ, I de wa mudia ye emwa. Kọ ovbi mwẹ, wa ma vbe agbọn. Ọmọ ne ogie, ọmọ ne ọ rẹn ne egbe. Wa ma, ne ọ ya obọ ne ọ ma sa gha kaba. Erriọ nọ, mẹ ghi vbe a mwẹ ọmọ ne ọ ye ẹvbo ebo. Iran ya ta ẹghẹ ne iran wẹẹ, ovbi iran rre ẹvbo ebo, ovbi iran rre ẹvbo ebo, iran ghi iran dẹdẹ ne ọ ghi miẹn iran vbe sunu. Saba ma wẹ nẹ nẹ. Kọ mwẹ, kọ, kene te vbe rhie na, network ma gha rre evba ban. I vbe gbe evba ghe dian. Kọ mwẹ, yo, ọma, ọma, ọma wa dẹgbe kọ mwẹ, ọma, kọ mwẹ, a, ẹwẹn wan o, ẹwẹn wan, ẹwẹn gu ya loke, kọ mwẹ, ọma o, iran zẹ kpẹ vbe mwẹ, wa ẹko o, kọ, ọma, bye bye. Amadi ne ọmọ ne ọmọ. Mu ẹwa vbe ọmọ ne ọ rre ẹvbo ebo na. Osanobua wẹ sẹ o. Osanobua, Amadi, ọ i wa vbe rre ẹvbo ebo na. Irẹn ghi rẹn ne ima je na, ẹdẹ a gba rrie ugbo, ẹdẹ a gba rrie ugbo, irẹn ghi yo nian. Ọ ye ugbo, ọ ye ẹzẹ, ọ ya fi, ọ ya khuẹn, ọ ya vbọ na, ọ ya gbọ. Ah, irẹn ghi, ma irẹn na ghi je vbe edian. Ma ko ye uhunmwu zẹ oha khian, ma ye uhunmwu zẹ oha khian. Amadi ne ovbi mwẹ, wa ma. Eo, wẹ do mu imẹ a khian, ne imẹ vbe ya gie ẹre do. Ma miẹn na le evbare. Wẹ sẹ mwẹ, Osanobua wẹ, wẹ sẹ. Ene vbe kpọnmwẹ mwẹ ba vbọ, ye vbọ rrie ẹre. Iya, ovbi uwẹ vbe nọ, ovbi uwẹ, deghẹ uwẹ ma ghi ru ọyunnuan na, a, vbe imẹ gha na miẹn ne imẹ ta na. Ọkpọnmwẹ sẹ wẹ na wẹ ọ vbe nian. Kevbe wẹ, wẹ ọ zẹ vbe na ye na. Wẹ ọ vbe koko ọmọ ni, wẹ imẹ vbe koko ẹre dọlọ yi. Imẹ wa ne imẹ hẹn tama wẹ wẹ, ọ gha tie, wẹ gu imẹ a ye rhie ibude ne ọ khẹke nẹ. A rhie ibude nẹ, wẹ zẹ. Wẹ a rhie ibude nẹ. A rhie ibude nẹ. Rhunmwuda, ẹ vbe na wo owa, ẹ vbe a wo isi. Ẹ o. Ọ si na, na tama wẹ na, ugbo ya rhie ibude nẹ. Ẹ wọ iye ma, a? Ọ vbe ma nẹ ba ma ne uwa ma ne ima ya. Ya rhie ibude nẹ wẹ gbe okhuo. Wọn. Ọ ma vbe mwẹ. Rhie owa o. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ẹghẹ vbe ọnọ na. Mẹ gha khian mwa gbe mẹ, vbe a gha na miẹn igho nẹ igho rẹrẹ. Ọ wa mu gu mwẹ na. Ọ ma gi mẹ mu ladian. Agbọn ghẹ hẹn. Wẹ sẹ ne mwẹ wa ma vbe agbọn. Avbe ne egbe vbe iwinna mọ ni na, baba. Wọ zẹ ẹdẹgẹ ghi wẹ. Wa tie mwẹ, wa rhie code mwẹ. Wẹ wa rhie ẹdẹ ne uwa na ya wa sẹ ne iran vbe iran tie mwẹ rhie. Wẹ a te vba ni rhie nọmba ni ne iran rẹn ne iran ru, ne iran gbe. Mẹ wa te vba, mẹ wa rhie wa mu igho ne ọ bọ bu bu bu. Ah, ọ wa te ne ọ rre ẹvbo ebo, ọ rhie ẹre. Deghẹ wẹ mẹ ya to dọsẹ village vbe emwa, in fact, mẹ ma vbe mẹ ya to owa ẹre. Oghọghọ ni khin vbe agbọn yi. I gha ghọghọ. Ọ wa kẹ o. Ẹdẹ ne ọ sẹ evba ni na, ọ wa kẹ. Ẹhẹn, ọmọ na mi, ọrẹn ni ma na zẹdia vbe ta wẹ Osanobua na gu iran rre vbe iwinna. Iran na miẹn iwinna odọ ni nian, a iran sa. Wẹ iran wẹ ẹdẹgbẹdẹgbe iran sa vbe ẹvbo. Ẹ i re ọghe ima ni fia na gba sa, iran wẹ iran ni rre ẹvbo ẹdẹgbẹdẹgbe, iran wẹ ifọn, ifọn ne iran ya winna, ẹ i re iran sa nian. Ẹ nọ. Iran wẹ ne wa mu eya ni gie mẹ. Ọ wẹ ma do rhie ọghe uwẹ vbọ. Ẹ wọ yan mọ. I vbe gha re nẹ, vbene ọ wẹ ne a ya gha re, I vbe gha re mwẹ vbe rhie ọghe uwẹ. I vbe gha re nẹ, kọ yi. Kọ. A lele uyọ wu. Ẹ wa nọ. Iwinna kọ, mi iwinna igho a rre. Igho a rre. Jeba mwẹ. Kọ. Kọ yi. Vbọ khian yan vbo? Ọ. Brother, ẹ. Uwẹ a kẹ ki ye na wẹ vbe akọ ya. Kọ. Iye mwẹ, iye mwẹ na kẹ. Kọ yi. Ọse mwẹ nọ ye. Ọ ma miẹn ẹre mẹ ba. Mẹ, iye mwẹ na, iye mwẹ nọ. Iye mwẹ nọ, iye ọse mwẹ na ma mẹ gbe. Iye mwẹ gbe ya miẹn ọre. Iye mwẹ vbe do miẹn mwẹ re. Iye ma mẹ, iye na gho vbe, ima iye na gho vbe ra vbe iye. Iye ọse ya ma, ọ wẹ si. Ọ ye mọ wo. Ọ wẹ si. Ọ. Ọtẹn ọkpa, tọrọ ikere ọkpa rre owa. Wẹ rẹ ẹbọ na miẹn wọn. Bẹghe ẹre. Ọghe, ọghe, ọ ma ni so dọ. Ọje. La iri ni a rre vbe iran do. Ọje. Ọ gha rre ghẹ adafẹn. Ya tama. Ọ vbe mwẹ. La wẹ moto vbe mwẹ. Iye, wẹ zẹdẹ kpokpo. Ọtẹn mwẹ rhie igho gu mwẹ nẹ. Igho wa gu imẹ. Iye mwẹ, ọ wa sẹ evba ni, ọ ma vbe zẹdẹ sẹ uzọla ọkpa wa miẹn iwinna. Ọ rhie igho gu mwẹ nẹ. Wẹ gu mwẹ ya rhie igho ke ẹvbo gba rre. Iran ye vbe ja mẹ wẹ vbe isẹ. Ẹ worry. Iye mwẹ. Marvelous. Ma. Marvelous. Ma. Ọma, ọma, vbe iyeke buka nẹ. Ma. Wetin you dey do for that side? This one. No be say na so so English na you dey speak. You no fit teach me Benin. What's up for you? Ma, na only that man na you dey hear for me. Eh? Iwẹ ne iran sẹ wa, emwa na ni rhie wẹ ye school ma, iran gue school gue ma. Ọ tuẹn na rhie wẹ kpa rrie Ẹdo. Ne u ya rre nian, come, go. Phone wọn. Wẹ, a tie zẹ do nọ wọn. Huh? Gbera ma. When is I hear wetin you talk just now? Na hear wetin I talk. Mẹ ti zẹ ebo, ma ye school. Go go, bu iyi yobo. That my friend. Yes. No. Yeah. Boy, ama wẹ, as a boy, no do me no. No many time. Don't hear. You know you. Go tell am say make e come see me later. You no fit learn English, you go learn Benin. Before you go reach 2 years, I know say you go sabi. Because me no sabi speak English. I no go school. What you talking again? Wetin I talk again? Go meet Mama Osaro. Mama Yobo. Yes. Yeah. Make he come see me for later. Okay. You come back and let me come. Okay. You no go dey play for road. go see am later, say she wan tell you something. Ah. So I make you do fast. Okay. No worry, dey go. Tell am say I'll call later. Thank you. So, Ije. Iyi, ne ọvbokhan na gua ya, ikẹghẹ ne iran dee, iran gba ye ebo mu ọghe ọmwa na gbọn nẹ. Evbi zẹ do. Ha? Ọvbọ ne iran dee mu vbọ, ne a ba wẹ, ne iran ba wẹ ọghe iran gua zẹ ebo abi vbọ ne iran dee mu vbọ. Ha? Ọ wa miẹn ne ọ wa sọ, ne ọ diọn ẹn, ne ọ sọ ẹn, ọ wa ye ebo ya gu ẹre guan, evbe gua vbe zẹ do. Sọkamwẹ ne ọ khuan ni khin, sọkamwẹ gu iran. Ẹo, ẹo, de ne iran ghi tie mwẹ ba na? Abi igho ne imẹ iran re nẹ? I vbe ra ni bu guan nẹ. Te Osanobua ya vbe yi igho, I ga vbe usẹ ne ọ dee, I vbe rhie nẹ, I vbe rhie ne iran. Ah? Ọ ma i gia ru ya viọ ukpọn mwẹ eso viọ khin, imẹ ukpọn vbene ọ ba mẹ ọviẹn. A na wẹ ne a dee mwẹ ye otọ. Ọ ma i gia ru ya, I kie ukpọn, I jo I ga eba, I ya sa. Mẹ igho te imẹ na kpa, ọ vbene ọ te imẹ kpa na, ọ to su ovbi ẹghẹ kherhe. Ya recover. Iran ma din gbae. Iran ẹghẹ khian ye ekhue mu mwẹ. Ọ rhie igho gu mwẹ. Mẹ vbene iran ruẹ. Kene ọ khẹke, kene ọ khẹke, I ya rhie ẹre yọ. I ya wa. Arowa o. Arowa. Ani. Mẹ nọ o. Ye o. Kọye na ghi sẹ. Kọye. U gualọ mwa. Iye ma ghi rẹn. Ẹ o. Ma ne ọ ghe vbe iye Osarọ. Ne ọ gha rre owa ẹdẹrriọ. Kọye. Kọye, mẹ gu ima imagine wẹ o. Kọye. Kọ, dẹghẹ emwi rhọkpa. Osarọ wo degbe na rẹn. Gbe wa na hian. Rhọkpa. Ẹgui. Amadi ni. Ẹ, uwẹ wa biẹ oko. Amadi. O, ivẹ nọ. O, ivẹ nọ nian. Iye Osarọ ọdiọn uwu iran. Iye Osarọ na i ta khian ẹghẹ okhian nọ. Wẹ ghe erriọ vbe ye nian. Ugbẹn vbe a miẹn ghi rẹn ọdiọn. Ẹhẹn, ọ vbe kha vbe ọghe irẹn nọ nian. Ilo vbe dugbo vbe nọ da. Igho nọkhua ne I mu rre na, wẹ kue, wẹ kue yẹn. Igho nọkhua. Ẹ nọ ka mu rre dẹrẹ. Ọni. Ọ mu rre ọrriọ ọgho mwẹ mẹ. Ọ tama mwẹ wẹ irẹn rhie 8000 nọ. Ọni, ọni. Ẹhẹn, ọni nọ. Igho ne irẹn mu rre na, ọ ye tẹgbẹ. Mẹ bẹ wẹ wẹ dogbe vbe rhie ọkpa kpọnyan unu dẹ orhiọn odugbo, ẹ na wẹ kue vu wẹ, ẹ na wa bi ma kue, ọ yi mẹ wẹ mẹ do nọ. Igho vbe ne u mu rre na. Ọ ye gẹgẹ. A ma rhie mẹ. A ma rhie mẹ. Ẹ o. Iyo sa mẹ. Ẹ wa sa. Igho ne u mu rre. Wẹ ma gele rẹn. Ivbi a to ghe, ọ vbe mwẹ ọmọ ẹn. Ivbi a to ghe, ya wa do gbe mwẹ miẹn mwẹ re. Iran ma rhie mẹ, ọ ma mu mẹ, ọ ma rhie mẹ. Ẹgui ye mẹ ẹghẹ ọ ma tama la ẹgie. Wẹ wẹ a miẹn iwinna eva tama egbe, iran wa vbe tama imẹ ighẹ ọ mu igho rre. Mẹ te wu wẹ rẹn, imẹ wu ma rẹn, la ọre nọ rẹn. Ma ho ne ọ do si ẹzọ ne uwa, la ọ ye. Ọni ye Osarọ. Ọ ma ya sẹ odugbo, kọ ye. Ọ ye. Ye Osarọ. Amadi mu igho ye Osarọ, ọ ghi mu la owa. Ha? Ẹ gha ghi ẹmwata na. Ya nọ ẹn. I nọ ẹn, egbe a wẹ do nọ ẹn ọkpa na, ọ do sẹ ẹzọ ne iran wẹ ọkpa na. I nọ ẹn, ya ghe ẹre, deghẹ ọ gha tama mwẹ, a deghẹ ọ gha rhie ọgho mwẹ gu mwẹ, egbe ọ tama mwẹ obọ ya rhie rre. Ya ghe ẹre, odo a tu owa. Ọma, Iye Osarọ. Iye Osarọ wa vbe. Iran ọkpa ẹdẹ rre owa. Bọla okpia. Rosarọ. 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 Wa mẹ. Ṣé wa vbiẹ? Vbe wa wọ mwẹ. Ọ, iran ni kẹ vbo? Iran rre ugbo. Ọ wẹ ne wa vbiẹ vbe owa. Kọ. Iran wa wọ mwẹ. Iseta. I gha kẹkẹ ghe a di na, ẹmwẹ ọ ma sẹ odọ, ẹmwẹ ọ ma sẹ odọ. Mẹ kẹkẹ kẹkẹ gbe, ma rre. Ẹdẹ wẹ ne I vbe sẹ edian. Ẹdẹdẹ gu yọ ẹmwẹ mwẹ kaka. Ẹmwẹ dẹ ẹmwẹ mwẹ. Wẹ wẹ iwinna ugbo ne iwinna ugbo ye, wẹ wẹ iwinna ugbo guọghọ egbe. I do fian, I do gbọ, I do ye mwẹ. Ekhuẹn na khuẹn mẹ wa khuẹn na. So, gbe ẹfe wa guọghọ, mẹ wa kugbe oso wa. Gbe ghe gbe. Gbe ghe gbe. Wa wa kha wẹ I ma rre udo. In fact, ọmwa ne ọ kha vbe ẹghẹ na ghi mẹ a ti do miẹn vbe owa. Oghọta, no chance. No chance at all. Nene ugbo wẹ wẹ na go ma rẹn nọ ye. Ma easy. Wẹ iran ni ke ugbo wẹ gbọ nẹ. Wẹ rhie owa. Ugbo wẹ khuẹn na. Ugbo wẹ khuẹn na. Iran ni ugbo, iran ni ugbo wẹ khuẹn, wo ba ẹre. Avbe ya kugbe, you get understand. You get understand. Emwi ne ọ yi mẹ ya gu wẹ a dee, ọre wẹ, uyinmwẹ ne ọ kha vbe nọ, ẹdẹ ne wẹ i gu ẹre guan. Ọkhan. Ọkhan ma ye ugbo. Uyinmwẹ ne ọ yin da mẹ ni ye. Wẹ ma, wẹ kha wẹ ma rẹn. Owa wẹ. Iye kpa fo na wẹ iye ugbo, ma ẹghẹ ya yin ẹdẹ owa wẹ. So you no go far. Obẹ ne a ya miẹn wẹ Amadi kpa rrie ẹvbo ebo. Okay. Mẹ ghi rẹn ọnrẹn. I ghi rẹn Amadi. Ọvbokhan wẹ ọkpa, ẹ ọ ghi rẹn ọnrẹn. Ọvbokhan kpa, ọvbokhan wẹ ọkpa, ẹ Amadi ghi tie. Ẹ ghi tie mwẹ mẹ ni ye mẹ ne ọ biẹ ọe. Iyoghama, ọ wa mu mwẹ miẹn mwẹ ọmọ. Ọmọ khian ọghẹ. Ha? Mẹ na vbe do tama, mẹ vbe rhie emwa do khama na wẹ, Amadi, ẹ tie mwẹ. Ọ wẹ emwi ọkpa wa sua, wa swap ne iran o. Ọ wẹ ọ ya tie na ọma. Wa vbe do wẹ nene wa swap ne imẹ. Wa do wẹ nene wa swap mẹ, I na wẹ, ọ wẹ ọma ya tie Osarọre ne ọ do gu mwẹ wẹ. I na ma wẹ ẹdẹ gbe okhuo tie Osarọre, I na bọ ẹre a die owa, egbe. Osarọ ma sẹ odọ ma fian nana. Osarọ. Ọvbokhan wẹ ma rre. Mẹ Osarọ ma vbe tie Osarọ wẹ. Osarọ ma rẹn ọmwa kha. That no know anything. Sokpan rẹn wẹ ivbi irẹn, ọ ru ẹre ye phone ọghe irẹn. Ẹ o, ke Joshua na ya wẹ, Osarọ ma rẹn ọmwa kha, ọ wa ye ni fian egbe ẹkan. Vbene ọ ghi ye na nian, ọ ma vberriọ a, a na miẹn wẹ ọmọ ne imẹ biẹ, mẹ rẹn ẹmwẹ ọnrẹn. Gberra Iyoghama kpa ne ọvbokhan wẹ, ọ fo ne ọ rẹn ẹmwẹ ọnrẹn, ọ ma vberriọ a. Ẹ ma, ẹ ma, ẹ ma, ẹ ma. Sokpan emwi ọkpa ne ọ rre evbare wẹ, Ẹdo ya kpeta wẹ, a la unu rre ọkpa gbe orhiẹn. Te uwẹ do talọ ẹzọ ovbi uwẹ na nian. Uwẹ a vbe rre mẹ ba, mẹ vbe nọ rẹn, ọnii vbe talọ ọghẹ, ọnii talọ ọghẹ nẹ, then this hand, this hand, then I do ghe ne ọ wẹ sẹ, ẹmwẹ a ya gbe orhiẹn. Mẹ khian wa gbe uwẹ, wa ta nẹ, wa kha wa wẹ, ẹ o, uyinmwẹ da ọvbokhan wẹ yin, ọvbokhan wẹ yin, ne I na wa gbe wa, ẹ o. Mẹ khian kha wẹ ne uwẹ vbe ta ni wẹ o vbe ota, so gẹrre na. Ọ vbe mẹ ya gbe guan. Ọta ne uwẹ tama imẹ na, ọ ma gbe vbe imẹ. Dọlọ imẹ ghi ghẹ na, ọ ye na ghi miẹn nian wẹ ọkpa go vbe ẹbu ẹ i ghi khin. Ighe ọkpa ugo kẹkẹ vbe ẹbu khin. Ọ ma vbene u ta ẹre ni, gha zin egbe. Gha zin egbe ọ ma. Iran rre vbe iran do. I ma understand orhuan mwẹ na, ọkpa go vbe ẹbu khin. Uwẹ wẹ ma ọvbokhan ọkpa ma khian, abi ọvbokhan ọkpa rre igho wẹ. See, a wẹ imina ni wa ko imina, ne ọ wa wa sẹ ni wa ko imina. Wa rre do wọn imina, wa ta, wa tie ẹzọ ovbi uwẹ. Ẹ tuma ti dọlọ wẹ yi sẹ vbe owa, ne unu na wa na mu khuẹ mẹ. Ne tuẹ ti dọlọ character ghẹ yi, uyinmwẹ ghẹ yi, wa do a ta ẹzọ ẹma na. Ẹ wẹ gu guan ma, ma gu ẹ guan. Egbe vbe ọ guẹ a? A ma yọn emwa na. Who carry my drink for here? Okay. Ma gele mẹ ra dia wo wa. Mọ tie wẹ. Emwi tie wẹ ba na khin wẹ, either 3 days or 4 days. Ọ ghi ye na USA wa na. Ọ do report wẹ ma mwẹ, ọ wẹ, wẹ Amadi call, Amadi call yẹn. Vbene a rhie obọ ye kọ, mẹ nọ ọta. Go straight to the point. Ẹ gbe yo gbere. No insult to insult anybody o. Wa go straight. Ẹmwẹ ne uwẹ mu rre na na, ma to ghe. Thank you. Ẹbọ a dee, ima wa rre ye ẹmwẹ ne uwẹ mu rre egbe. Ọkpa nọ rre, ọ wẹ ghe Amadi, ẹ ghi kọ ni, ima ghi mu. I na wẹ ne I miẹn vbe yeye, I na wẹ ma vbe kpẹ na nọ ivbe. I na wẹ, ọ ye vbe ta sẹ vbe ẹdẹ ni wẹ, I na ya winna vbe ẹdẹ ni, na winna, ye ni obọ ya kọ. Sokpan avbe Osaro iran na do help mwẹ do mu phone mwẹ ye WhatsApp. Iran na wẹ, through down, iran na ka tama ima wẹ through WhatsApp, iran ya tie a call mwẹ, ghe ọnii rhie igho. Ghe ọ direct, irẹn miẹn obọ ya je direct ya call mwẹ, even imẹ te ye vbe le da WhatsApp vbe ya call mwẹ, I na wẹ okay. Avbe Osaro na do gu mwẹ imuẹn yọ, ẹ i mẹ ya call ẹre. Iye vbe rre na vbe tama ẹn wẹ, ghe emwi ne ọ sunu o, ọ na wẹ ẹre. Osaro rọ khin? Osaro ọghe ima nian. Uwẹ a do, uwẹ a do ima vbe wẹ. Ovbi ima eva. Ima vbe wẹ. Ọnii iran wa kha, ọnii gua wẹ WhatsApp. Ọ gua wẹ WhatsApp, a miẹn emwi ne ọ ma rẹn vbe ugbo. Miẹn ne ọ ma rẹn, ẹmwata mẹ, ẹmwata tama. Iya, ya vbe to ovbi a. Okaro, uri ne ọ de ka wẹ wa na, uri ne ọ de gbuẹ na nẹ. Wẹ khama imẹ wẹ Amadi ne ọ ya winna vbe company mwẹ, I call iye uwa. Vbene ọ tama mwẹ nọ, I rre evba. Wẹ tama imẹ a? I ma tama wẹ na. Ọnii offence number one. Offence number two, Osaro ne uwẹ kha na, de school ne ọ yo na na gua lu WhatsApp vbe phone. Iran ma gbe, a ye miẹn ibiẹka nẹ gua ye obọ kan vbe phone. Vbene imẹ yo, a gi mẹ ye obọ kan hẹ. Gberra tie mwẹ ọkpa, I mu ye, ọ gu mwẹ fi obọ yọ. Wẹ miẹn ibiẹka vbe iran wẹ yo wẹ rre vbe udu na. Kẹdẹ ra dee, ne iye uwẹ ya rre ne do khama uwẹ wẹ, I ma rẹn vbe ovbi irẹn, zoghuẹ, zoghuẹ, zoghuẹ. Wẹ ye vbe okhuo rua wẹ ne u ya miẹn ọra. Iyo. Iyo. What na happen? Ọ na rrie ugbo, ma wẹ egbe iyo. That's offence number two. Ọ ghe eva degbe uẹ ni. Wẹ ne I kha na. Ọ ghe eva, ọ degbe uẹ ni. Wa viọ ọghe eva ni rre nẹ, u ya miẹn ijuẹ. U ya tobọ yin, u ya khakẹ ne u rhie ma. Osanobua, Osanobua. Iye mwẹ wa ti nọ na, na wa do a talọ ma wa mwẹ, na wa do a wẹ emọ ni tama wa mwẹ. Oh. I tama iye uwẹ Osaro ma wa kha ghẹ gua wẹ phone. Wẹ na ya tọ ni hẹ? Osaro zuọ gele nọ, Osaro gua operate phone ya. Wẹ ti vbe mu gue nọ, ma Osaro wẹ ọmwa vbe wẹ, wẹ ọma wẹ. I mu gue nọ wa. Ẹ o, wẹ ọma wẹ. Ẹ i do a to ni. Ah, I understand o. I ma zẹdẹ understand. Ya viọ nọ ghi ba ya mi jua. Na mẹ, ne ma gbe ba ni. Ọkpẹ, a wẹ mẹ rhan nẹ, ẹ vbe ne u ka ya ru mẹ before. A mẹ rhan nẹ, ghi ọmọmọ. A yan mwẹ vbe ẹrinmwi, wa i yan mwẹ ba. I ma wọ sa. But today you bring it like one. Wọ ka rhirhi evba mẹ nọ. Mẹ vbe egbe ghi ye. Ẹ ma re ru ẹgbẹre. I ma re ẹgbẹre. Ah. Ẹgbẹre. Ẹgbẹre. I ya wu ẹgbẹre a nọ. Emọ ya vbe gua ya khian wu do. Wa miẹn na, owa na khian do gu ya, emọ ni rẹ wu do owa na. Wẹ a ji mẹ ju nọ, ma sẹ vberriọ. A rhie unu ya, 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 ọkpa. Ìjà mi jà kẹmẹ je. Wọn tó ta o, ẹ kpa. Wọn ya la lọ vbene ya si wa. Sọyẹn, ọ ghi rhie unu kere ọ khian dee na. I ma ghi rẹn emwa ma din, ọ ma ghi tie mwẹ. Ọ ma ghi tie mwẹ. Asọkpa, I na ka vbe khama ruẹ wẹẹ ọ ma ghi vbe tie mwẹ. Ẹ na do khian sẹ odọ ghe Yoruba ma ghẹ ye Osaro. Ẹ na do khama na wẹẹ, ọtuẹn ma ghi tie mwẹ. Ọ wẹ ọ tie mwẹ ye, ọ wẹ wa ghi miẹn obọ nọ. Gelegele, a i gberra evba nẹ, ọ na gele tie mwẹ gbava. Ne a vbe ya ru ọnii nian, ọ ma ghi vbe tie mwẹ nian. Ẹkhukhu mu ẹmwẹ yọ mwẹ họn wẹẹ, ọ mwẹ ebo ne Yoruba ma ghi ye Osaro ne ọ ya mu Amadin. Ọ ya mu Amadi na mẹ ghi yọn ọkpa yọn ọkpa, ẹ ọ ghi tie, yọn ọkpa yọn ọkpa, ọ ghi rhie igho gie, yọn ọkpa yọn ọkpa, ọ ghi ye rre. Ẹmwẹ yo gha ma, ẹmwẹ yo gha ma, ẹ Amadi ghi ro vbe orhiọn. I ma yayi wẹ mummy ne kherhe a i te yo dọghọ bo, I ma yọ ni yi vbe rrie. I ma yayi kakakakaka. Ẹmwata. U ma yayi. Ẹ o. U ma rhie yayi, vbe ọ ghi na ye nian hẹ? A na ghi miẹn wẹ ọmọ ne imẹ biẹ, ẹ ghi tie imẹ, mẹ ọ ghi rinmwian, ẹ ọ ghi tie. I ma vbe tama ọdẹ ne I ka ye owa, ọ na wẹ wẹ wa suakpo, ighẹ iran ya kọlẹ. Wẹ do wẹ ne imẹ, ọ ma ru. Ovbi irẹn gha wẹ, irẹn gua wẹ, ovbi irẹn wẹ, ọ ma rre do wẹ. Ẹkuku mu ẹmwẹ ye imẹ ehọ, mẹ tama uwẹ ban wẹ, ẹkuku do mu ẹmwẹ ye imẹ ehọ nẹ. Uta mẹ gha ru ẹkẹ ne ọ rhie a dee wẹ, vbe ọ ghi si ọnọna rre na, vbe ọ ghi sunu. Ẹkuku nẹ do mu ẹmwẹ ye imẹ ehọ wẹ, ẹbo, ẹ ọ vbe mwẹ ya ru, ne ọ miẹn ke na mu mwẹ miẹn mwẹ ọmọ. Mẹ ma jọ ni yi, mẹ ma jọ ni yi ye, wẹ sister ne kherhe a i te wọ ni. Mẹ ma bẹghe jọ ni yi. U ma yayi. Ẹ o. Mẹ ma yayi, mummy. Rhunmwuda, na vbe ọ gu vbe guẹgua. Mẹ ọ ghi to ghe na. A? Ma u to ghe. U ma yayi. Ẹ o. Ya yo wa ni ya miẹn. Mẹ ma wẹ ne uwẹ ghẹ yo, ọtuẹn nọ. Do wa yo ya miẹn, ya miẹn uda, mẹ te ẹmwẹ ne ẹmwẹ ọsẹ. Mẹ to ghe, do wa ya miẹn, ya miẹn. Ya sẹ odọ ni wo ta nẹ, ne ya miẹn. Ọni wẹ i wa mu o na. Ẹ i mu o. Ọ sẹ i na ro ẹ. Ẹ o, ẹ ma, mummy ne kherhe du egbe ọni. Ẹ o, ẹ ki ya i tẹ mwẹ yọ wẹ ọ. Ide ni a gualọ evbare. Ọna wa zua na. Ee, ọna wa zua, wa kọn dẹ wua. Sokpan ẹdẹ a gbe irẹn wa rrie evbare, ẹ irẹn wa rẹn, ọ ma rẹn ọvbehe. Ọ wa, ee, osodi wa ma bi loi. Ẹ i rẹn biẹ, vbe ẹmwẹ ọnrẹn dẹ biẹ ọ hiehie. I, deghẹ ne ọ sẹ mwẹ do a tama mwẹ. Mẹ na, mẹ ne ọ biẹ uwẹ, wẹ wẹ hẹn mwẹ sẹ mẹ. A? Ọna wa zua, wa zua, zua, wa zua. A yo gha ma, ọ ghi vbe mu irẹn, mu ye ẹbo mu irẹn. Nana mẹ ghẹ ẹmwẹ ne imẹ ta vbe owa, ẹ ghi họn gberra ne ọ sẹ ọyẹnmwẹ ta, gberra ne I yo gha ma ta ghi yo sarọ. Ah, uwa di yi. Mẹ vbe ẹmwẹ ne imẹ a ru. Mẹ.